Durante la madrugada de este miércoles 16 de abril, usuarios en redes sociales reportaron un objeto brillante que cruzó el cielo para después escucharse un fuerte estruendo que cimbró varias zonas de la Ciudad de México. Los hechos se habrían registrado a las 03:49 horas, cuando fue captado un destello en el cielo de la Ciudad de México y algunas zonas del Estado de México. En redes se habla de un posible meteorito o bólido. Esto de acuerdo con las imágenes captadas por cámaras de seguridad y usuarios de redes sociales. Sin embargo, hasta el momento no existe una versión oficial sobre el acontecimiento. Una cuenta en redes denominada Sismo Alerta Mexicana, que es un proyecto independiente de divulgación de información sísmica y volcánica, informó que con base en reportes, el sonido de explosión en CDMX sería un bólido, posible meteorito o meteoro, que explotó a 40 kilómetros de altura del suelo, provocando una onda acústica e incluso detectada por sus sismógrafos. En base a la hora en que fue visto y escuchado, junto con los registros de sismógrafos en CDMX, concluimos que la explosión del meteoro ocurrió a unos 44 kilómetros de distancia, lo que indica que se trató de un bólido de gran tamaño. La Secretaría de Seguridad del Estado de México señaló que no tiene información sobre lo que se captó sobre el cielo de la entidad durante la madrugada de este miércoles. Sin embargo, videos captados por cámaras instaladas en las inmediaciones del volcán Popocatépetl muestran el momento en el que se produce un destello que ilumina el cielo justo antes de escucharse el fuerte estruendo.